Үтүө күнүнэн доҕоттор! Бүгүн Триумфка кэллим. Контрольнай схваткалары эһиэхэ көрдөрүөм. Сбор бөҕөтө буола турар. Биһи манан киирэбит. Блок С. Хаваня, барбатын да? Барам бile. Ким кимниин схваткалыырын быһаарса олороллор. Made of glass, it seems you're shattering, shattering a part of me. And I can take it. My heart is so hollow, the blood has an echo inside of my veins. My heart is so hollow, your voice is an arrow, making the pain. My heart is so hollow, hollow, hollow. My heart is so hollow, hollow, hollow. My heart is so hollow, hollow. My heart is so hollow, hollow. Empty as your love, incomplete in the space that we go does. And I can't fix it, you triggered the damage. My heart is so hollow, the blood has an echo inside of my veins. My heart is so hollow, your voice is an arrow, making the pain. My heart is so hollow, hollow, hollow. My heart is so hollow. My heart is so hollow, hollow, hollow. My heart is so hollow. My heart is so hollow. My heart is so hollow, hollow. I'm so hollow, hollow. You are correct. My heart is so hollow, hollow. My heart is so hollow, hollow. My heart is so hollow, hollow. Хагер схваткалаабаккын да? Рамлах дуу. Туоххан травмалаата? Том связка. Хайттын? Бытта. Хаһан өлөрбүккүнүй? Э, ыраахта өлөрбүтүм. Өссө биргэтээс Монголия Open күрэхтэһиинин өлөрбүтүм. Онтон билигин эмиэ августка вторникка өлөрдүм. Восстановление. Восстановление. Хаһааҥҥыттан киирсэҕин? Бу уже отукка көтөрбүт буолар күрэхтэһин. Онно бэлэмнэнэн дьон. Складка тугунан резина тардым. Алиев да? Ол Алиев студеннар Россиялара. Онтон Питерга Күрэхтэһиэхтээхпит. Ол кэнтэн улаан быһыахтаахпыт. Үс күрэхтэһии. Үс нэдиэлэ иһигэр. Медиктэргэ дьарыктарыгар эбэһээтинэ бу динамический электронейростимуляция аппараты сылдьабыт. Төһөнөн түгэнник бу аппаратынан травманы эмтиигин даҕаны, оччонон түгэни бүтүөрэр. Бу аппарат булана сибээскэлэрин булана микроциркуляциятын тупуһуннаран утюгун сразу ылан кэбиһэр. Ол иһин булана разрыв, надрыв булана туохтарын сухожилиеларын, сибээскэлэрин түгэник бэйэ-бэйэлэрин сыстыһаллар. Онтон булана бу кармолис диэн булана тымнытар тарбахтарыгар, любой травмаҕа. Зеленка, йод хайаан да баар буолар. Кыракый оннук маннык ссадиналарга туганы зеленкалатаҕа биһиэн наһаа контактнай көрүҥ буоллаа дии. Атын Никофлекс биллэн туран бу травмалаахтар манан ититэн баран киирэллэр. Сбор хаһыстан хаһыска диэри буоларый? Бу понедельниктан төрдүскэ дылы. Четвертого. Икки неделя да? Бу сбор ханна бэлэмниир сбор буоларый? Бу кэлэр неделя Алиевка бараллар студеннарга уонна Бурятия Байкалья Open диэн буолбутай. Урукку президентскай. Онно кимнээх кытта баралларый? Путевкалаах бары бараллар. Макс, когда бороться будешь? Летом, наверное, только после лета, осенью. Это же операция была, да? Где там шрам? Крестообразные связки. Помогает, да, вот эти наколенники? Да. Егор Пономарев дал. Бүгүҥҥэттэн Ньургун Сергин бэйэтин блогун хаалыр. Про себя, про свою личную жизнь, да? Ньургун, иллэҥ кэмҥэр тугунан дьарыктанарга билигин? Атарбыт. Так, наня, элбэх А то PUBG Mobile PUBG, да, FIFA. Книга не читаешь, так книги. Кинигэ биддебде. Да. Улахан күрэхтэһиигэ э бэлэмнэнэр буоллахха. Хайдах жанрдаах кинини билигин? Туох мотивация не курдук. Олох туһунан Комедии на реальных событиях и триллер. Триллер это пила, типа такого, который чуть надо подумать и так. А у вас девушки есть? Не, свободен. Нет, Ниргун не знаю, а я свободен. Не, ол пока рано, дери. Да, рановато так пока что. Вообще, настрой давай. Боевой. Настрой еще. Биба типа не никак студент наша Россия Күрэхтэһиилэр аҕынныҥ да, Макс? А, вообще жестко. По ковру очень соскучился. На схватке как на соревнованиях. До этого, до сборов, 4 дня качки было, один день ковер только. Сейчас здесь приехал, все время ковер, ковер. Тренер Алексей Сергеевич Некрасов. Дьар кэнниттэн, схватка кэнниттэн, өссө тугунааччыгыный? Тугунаргын сөбүлүүгүнүй? Туруккалаачыбыт. Онно канат. Бile штанга мурачыбыт Хайдах? Макс үөрөппүккэ. Хатылаачыбыт. Хайдах схваткалаатыҥ бүгүн? Мөлтөх Хас кый, хас кисситтэн? Ахпатыы да баалбыта. Хатар билигэ жаһажанин жаһажар була. Кини дәрелер таматам де. Э, гажама бу кэллиҥ дии. Бу хаҥа. Гархан. Тыынаргар. Оннук ба. Схваткаҕа бэйэн арыллан бэйэн приемнаргын оҥоруохтааххын ба. Именно дьиҥнээх тустуу буолбатах. Бу мода диэни үстэ баттара. Үстэ. Дьэ. Эн яна бida таһа кайдакка. Оннук ба. Күнү быһа. А, тустуу бүттэ, онтон тугун эхин барааны. Табын киинэ көрөбүн. Блин, данное время игра престолов көрө сылдьабын. Хатты сезоҥҥа кэллим. Ханнык күрэхтэһиилэргэ кисээри бэлэмнэ сылдьаҕыный? Онтон, блин, сбора сылдьабыт. Бүгүн Али Лепов тустуохтаатынна бэлэмим суох. Ол иһин май ортото туохха тустуом. Байкал Open диэн Бурятияҕа. Байкал Open-гыттан үргүччү Сочига барыам, Россия сборугар. Европейский игры сбора буолар. Онно бэлэмнэнэн бараммын, манна кэлэммин Дьокуускайга бэлэмнээн чемпионат России. Это биир старт хаалла до чемпионата России. Мана төһөнөн түгэри типалыгын дааны типан бэйэтэ эмиэ били массааһы, физияны уонна ити противовоспалительная вольтарена эмиэ холбуйар свойстволаах. Хайдах өлөрдүн атаххын? Кириститэ дьон. Бу крестен котокко хэбэтэ дуу или уже тутта да бии тутууду? Бэтимэ. Котокко хэбэтэ. Хаалбыта дии. Бэйэҥ очо хатаабатыҥ да? Кота хатаабатыҥ да? Бэйэм өтөстүм. Наоборот очо хэстиҥ дии. Супер бараалбыт. Эмэ ханнык күрэхтэһиилэргэ сырыттыҥ бу кэлин? Дьыл кэнниттэн это Миндешиле дьудум. Онтон Яриҥҥа тустубутум. Ярин кэннэ Сочига сбордаммытым, онтон Брянскайга тустубутум. Онтон Брянскайтан Тоха тустубутум. Дальнего Востокка. Дальнего Востокка тустан бараммын манна Тоха тустубутум Тарскайга. Онтон Тарскайтан бу Монголияҕа туһуннум. Ханнык миэстэлэстий? Олортон Миндешилига үһүс буоллум. Уонна Брянскайга иккис буолбутум. Дальнего Востокка үһүс, Тарскайга бастаабытым. Уонна онно Монголияҕа хатабытым, бэһис буолбутум. Монголияҕа төһө чэйдик сылдьан кэлиир? Инстаграмынан сториһынан көрдөххө, питаниелара Питаниелара мөлтөх. Тэһим кии бардын ньааһыктаах бу. Төһө да ыарахан буолбутун иһин паралара үчүгэй, бары күүстээхтэр. Опыт ылан кэллэххит дии. Опыт олох. Ханан өттөн илигейин олох элбэх опыт ыллыбыт. Онон өттө үчүгэй ыаллар эбит монголлар. Үксүн бары ханнаан өттөн илдэр эбит. Обоюдный захваттан. Тирэх сааһын. Аҕыйах киэдэхтиир. Мин бэйэм Тааттабын. Чымнаайы дэриэбинэтэ буолабын. Дьарыктаммытым 11 сыл, 12 сылым барда. Общага алганда? А, общежитие Пока, блин, в сборга сылдьабыт. Хайдаҕай сбор условията? Сбор, это еще Леонид Николаевич кэлэн питание автобуста дьарыкпыт үчүгэй буоллар, бээлэрэ көрөн дьарыктыыллар, наһаа нагрузкалаабакка, аябакка. Барыта үчүгэй. Ханнык күрэхтэһиилэргэ өссө көрөбүтүй? Мен билин студеннар силы барыам алтон бигге та провестаах алтон үстен болар. Яханин түһэрбэппин. Үчүгэй. Бу вторникка көттүбүт. Среда да четверг тустарым болу. Онтон Питерга барабыт. Питерга эмиэ мастерскай турнир Победа гена. Онно эмиэ алтон биттибин. Онтон Улан-Удэҕэ Бурятия тустабыт. Онно эмиэ үчүгэй күрэхтэһии. Манна бу ЦСП-га сборнар кэммитигэр хаста хаталларый? Күҥҥэ үстэ. Сада завтрак, үчүгэй завтрактара бульон им постоянно биэрэ сылдьаллар. Онно обед, ужин. Распорядок дня диэбит курдук. Кылгастык. Сада зарядкалыыбыт эттэ дьэрдэн биэстэн. Стадиоҥҥа кыратык үс куруук күүрэн баран отработкалыыбыт. Кыратык ускорениелыыбыт уонна самостоятельно ким резиналыыр, канаттыыр, тардынабыт хайыыбыт. Барыта таһырдьа буолар. Да блин погода һылыйан иһин барыта таһырдьа буола турар. Онно хасса да уон бииртэн дьарыктанабыт. Диинэн хасса да туох буолааччы чэпчэки втягивающий соҕус буолар. Онно киэһэ дьэ нагрузката барыта киэһэ буолар. Бүгүн схватка буолан хасса да нагрузкалаатылар. Киэһэ биир эрэ схватка буолар. Бүгүн хас куруук киирсигит? Бүгүн түөрт. Хасса да төрдө, киэһэ биир буолар. Опсай бес. Үксүн с положений үлэ буолар. Хасса да отработка. Онтон киэһэ уже балаһыанньаттан тустуулар буолаллар уже. Онно среда субботаттан кашкалыыбыт. Ким кашкалыыр, кашкалыыр оттон. Качка диэн хайдаҕый? Бие онно круговой буолар. Туох тихай оннук. Та наһаа ол кроссфит бөҕө син кудук буолах конечно, но бэбит сис пресин кыратык тимирнэ үлэлии хатыбыттаан. Аны ким идээн хаалаан ыытарый тренербит? Тренербит ким болар? Ото маны дежурный тренер диэн болар. Неделя күн аайы дежурнай тренер уларыйа сылдьар. Онно ким түбэспитинэн оннук круговой. 30 күндэ икки куруук, үс куруук инник эргийэн кэлэбит. 13 упражнение баар буолар. Аны 30 күндэ ин. Хай Георгий, төһө бэт сбор бара турарый? Сбор үчүгэй. Күҥҥэ үстэ дьарыктана сылдьабыт. А то бастакы сборум буолла. Трамба кэнтэ улахан. Э бу тубуккун трамбан кэлтин дьэ. Ыарахан оҕус. Объем надо улахан. Үчүгэй. Кыратык трамбаҥ туһунан кэпсиигин да? Былырыын 2 июня онно күрэхтэһэ дьоммун. Ханна күрэхтэһигэ? Намҥа. Семолун стадия. Корея операциялэммитим. Иккиэн дьэрин сразу баран операциялэммитим. Онтон кэлэн бараммын икки курдук пачкаламмытым. Онно эмиэ өлөбүт. Онно манна хаха хэрийэр. Реабилитацияҕын ким аһартай? Бу Бэйэм манна уорга тренажерный залга аһардыбыт. Атын ким иилээн-саҕалаан? Руководителин ким этэй? Именно реабилитационнай үлэҕэ. Оо. Кимтэн ыйпатаҥ да хайдах реабилитация аһаларын? Специалист Травматологтан бараммын ыйыптоҕубут. Хада хачайдыыллар передний связканы хадах бастакы нэдиэлэтиттэн сэттэ нэдиэлэ хада хачайдыыргын. Ханнык травматолог ким диэний? Потапов. Потап Потапов. Ырбыдыбаҕа өлдө. Иккис операциябын кини оҥорбута. Миниск удалядабыт. Акыннары биир ыйынан үчүгэй буолбута. Миниск кини. Нагадик сүүрэн хайаан кини этэммин хос. Второго күрэхтэһэ барабыт. Травма ылбат туһуттан хайдах буолуохха нааданы? Либо күс хачыдан ханаады ду, связка рекупляйда ханаады ду, эбэтэр үчүгэй объемнаах буолуохха наада ду? Үчүгэй объемнаах да киһи бу сүтүк разминкаланыахха наада. Оны связкан постоянно хачырдык дьиэхэ наада, дьиэхэ наада. Связканы хачырдырга тугу нааны? Кыра яһаннарынан приседание своим весом элбэхтэ эбит диэхнаабыт. Билин оҥоро сылдьабын постоянно. Сыда утуйан туран баран оҥоробун. Эриһиҥкэ ылбытым кыракый. Кэтэн бараммын. Приседание оҥоробун. Иллэҥ кэмҥэр тугунан дьарыктанаргын сөбүлүүгүнүй? Бу тустууттан сынньана таарыйа диэбит курдук. Холобура, постоянно дьарыкка сылдьар эмиэ ыарахан буолла психологически даҕаны. Ыарахан да Тугуна сериал көрөм, Игра престолов көрөктүк. Манна бары Игра престолов көрөк. Игра престолов көрөллөр деп. Биир көрөлүк. Дойдулар хайдах сайда тураллары ити мир наизнанку диэн баарда. Ол дойдулар туһунан кэпсиир, ону көрөөччү. Утарылаһааччыларгын төһө үөрэтэҕиний? Холобура бу эн ыйааһыҥҥар киирсэр уолтары атын дойдулартан да сылдьалларын бары билэттии былаан дии. Ону видеоларын көрөҕүн дуу, үөрэтэҕин игин дуу? Көрөбүн аха. Основной соперниктарбын Россия уол Заур бастакы нүөмэрин көрөбүн, Монголия бастакы нүөмэрин, Куба бастакы нүөмэрин, Казахстан, кини, Грузия, Азербайджан, Иран олору көрөттүм. Амма улууһуттан Болугур диэн дэриэбинэттэн сылдьабын. Алта хаспын дьэрсинэн. Бастакы кылаастан диэххэ да. Это профессиональный дьигинэн бастакы кылаастан буолбатах. Мин биир үс-түөрт сыл оонньуугун диэххэ дуу. Профессиональный 14, 15 саастан буолуо. Хаамай үрдүк ситиһиҥ тустууга? Молодежка Европаны кыайбытым. Кэннэ улахан дьоҥҥо ыарахан соҕус эбит. Онтон бу улахан дьоҥҥо киирэн бараҥҥын туох тиийбэт эбит? Физика дуу или быстрота дуу, ловкость, выносливость дуу? Түргэним баар. Функционалка оҕун опыт тиийбит. Опыт. Схватка опыты? Соревновательнай даҕаны, улахан дьоннор опыттара даҕаны. Мин тустуум ыраахтан ба. Ыраахтан туста сылдьабын. Улахан дьон киэнэ барыта сыста сылдьан диэн аатым. Ыраахтан буллаҕына киһи уже молодежный уровень диэтим. Онтон эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр бары спортсменнар дуу или эн эрэ дуу? Мин эдьиийдээхпин эмиэ. Мастардыһыыга чемпион Европы. Эс, кимий? Окуркова Анна диэн. Ээ, сөп сөп. Эдьиийиҥ диэ. Бигэ төрөөбүт эдьиийиҥ. Бигэ төрөөбүт эдьиийим. Оччо ийэлээх аҕаҥ эмиэ спортсменнар буолуо дии? Ийэм спортсмен буолбатах. Папам урут универсал. Волейбол даҕаны, тустуу даҕаны, хапсаҕай даҕаны барытыттан. Биир улахан эдьиийим спортсменка вообще буолбатах. Чэ, маннык представим. Тустуу оҕобут уйан тугунан дьарыктаныҥ этэй? Тустуу оҕобут оҕолор мин лидер буолуом киһи Тоха даабыт Да үөрэх өттүнэн барам этэ диэхин. Да үөрэх өттүнэн барам маһын бир. Ханнык үөрэх буолуо этэ диэхиныгыный? Бэйэм тоха киирэх маал юридическийга. Он бириска хадьамын мечтайдыр этим. Юридическийга кибикки. Агейм бырағалас. История общества. Владимир Николаевич, бу сбор ханнык күрэхтэһиилэргэ бэлэмниир? Билигин бу сборбут бастакы нэдиэлэтэ түмүктэнэн эрэр. Бүгүн контрольный схватка оҥордубут. Ол кэнниттэн киэһэ өссө биир дьарыктаахпыт. Онно эмиэ схваткалыахпыт. Ол түмүгүнэн онтон ким Алиевский турнирга бараллар. Григорьев Рассадин Витя 61-65 килэҕэ. Тренеринэн Иван Иванович Дмитриев барар. Уонна уонна основной хэттэ уолу Вадим Эдуардович Семенов Соединенное Россия барар Москваҕа. Оттон өссө биир күрэхтэһиини Санкт-Петербурга оҥоруохтара. Ол кэнниттэн кэлэн улаан үлэ кыттыах. Ариан Тютюрин уонна Григорий Вядик уонна Россия тустар үс уолбут үһүөн улаан үлэ тустуохтара. Мантан тиийиэхтэрэ. Ол кэнниттэн буоллаҕына дьэ Россиябыт бэлэмин саҕалыахпыт. Россиябыт 4 июля Сочи куоракка турар. Хүлбэһэттис майтан 12 бэсиһин 12 күнүгэр да бастакы этаппытын саҕалыахпыт. Онтон 15 июльтан июньтан туохтан саҕалыахпыт, бүтэһик этапын саҕалыахпыт. Бэлэми барытын манна оҥоробут. Саха сиригэр. Оччо сбордары барыта манна барар дии? Сбор барыта манна барар. Ити сорох спортсменнарбытыгар күрэхтэһии тиийбэт, старт тиийбэт, ол иһин инник былааннаатыбыт. Уолаттар бу сүргэлэрэ, бээлэрин настройкалара хайдах диэн көрөҕүн сыаналыыгыный? Уоссай үлэ быһыытынан баран иһэр. Билигин бу күрэхтэһии чугаһаан, ыгаһана чугаһаан үс күрэхтэһии кыттыахтаахтар. Ол, ол накаала психологическай накаалар химистэрэ баар бэйэлэрин билим более манна арыллан, тыынан барылларын курдук дьарыктыы сылдьабыт. Түн схваткалар онтоотубут. Психологическай өттүнэн уолаттар биһи 2013 сылтан үлэлээн кэллибит. Бу составы кытта алта сыл ааһа охсубут эбит. 2013 сылга Биһи саҕалыырбытыгар Красноярскайга Пестрев Тимур үһүс буолта. Онтон саҥа эдэр уолаттары Виктор Рассадиннаах, Ариан Тютриннаах, Александр Ньургун, Холков Коля, Пономарев Гоша өссө ааттара иһиллэ илик этэ бу. Улахан көбүөргэ тахха илик дьоннор этэ. Ону бу барыта үлэ түмүгүнэн сыранан көлөһүнэн кэтэр результат, любой результат. Онон уолта бэрэ да ыһаныллар, билигин уже ситтилэр, бары үбэбиэс балта саастаахтар, охтор үбүтүөс саастаахтар. Уже улахан спорка, улахан күрэххэ результат көрдөрөр бириэмэлэрэ ситэн-хотон тиийэн кэлэн эрэр диэн сыаналыыбын. Ону просто кыратык тулуйуоххайын, кэтэһиэххэйин. Сөптөөх үлэни барытын хайысхаҕа, сөптөөх хайысхаҕа үлэни барытын туруораммыт, табатык тайанаммыт, табатык подводкабытын оҥороммут Сочига тиийиэхтээхпит.